cái này kìa, cái này kìa. Cái này cái này. Mau. Yang phải cái đó. Không. Mau mau jadi buat Em nó phải cái gì lên của nó phải thắt của có ba những của mang ra thế rồi ăn có phải không có এরপরে হিগে দাও কারণ আনা yang tibo ang mau kainin bay ani bay daw nemes bay ke sung dagal lekhan ke Ani ang yang kita mai khop to tai khai nó có thông mà cái himna ba ang sai nó mà ya একবারে Huwai chamba hor ni ai dang pul jago mo thai ke ko ang tang tu ko to thola ke mo mo tan ni kan kai boirop dibi और साल बस खाई मेला खाई ना haltam romboi mela songso jakha tinin sini mela arambo ke mong poti bosor no je tinin hai sala ulobo mela khlai jang na पोटी बेसि ब्रुन खाई ना मोना among bisi brum brum no obo mela khai jagai thangnai je amma busi ni je din hai jorawa om hai o mela khlai khumyang ke tu de hapongo tui hai juma hukcha pro hapongo tui achai rui tui pekhok rui oro hukchari mani kok kerang ko thuma kologwa jana maharaj sai khanarika aboni ya gulo chuno o thangnai talo phai ano ring horka nongora phai manja khaidi oro tui buru matai kaisa man khani loge loge na khana mani loge loge na phaika nai bu thangka afro phai bu phang ba saro kailangkha o gudal bai harok tan langkha tini haini hai mia san jajarao maharaj taisa na phun khaifirka ama pisini kaisa mela choli tongo matai rijak nai nang phai mangkheba khub belai khen janai tai chini oroni MDC borom ganang takhuk okra chini oni ari ononto de bormasar bobu phainai hini sawo hige ano kisa phai manjak phaide hige abon bagino maharajani ari buba chini gurudev ni kok khanamani loge loge ang saka ang phainai gurudev hige phungni simini sung phainai chatiok mani hige watoi pamtei ba lamawo kisa le laikha hige sung tabo kasawi tong kintu ani tong thongmani kok hige ani 11 maharani potele mora amchani ni kabang ma lukorok phaibayo bhaktorok phaibayo o tong thatini rok phaibayo ne khanaka kan nong chumung kan lai ne khatho keri gene risa yang rang batang rok kan lai phaibai jao eke am haike khatung khaja ke phai tong phaibai nai rok borok ne ekmatro no osubida ge lama hamya afron ang gurudev no kogri thangmani jungo lama na bahike slamman chini edisini katal hafang changcha tiok nai oro kaisa rural ekta tourism khainani hatai kuchuo matai atai na ti rural tourism khainani abo kaisa chatiok nai heke chini yang amche tongnai rok bahaino baniat khainani ako khainani matai khulumnani bo hainal khaine rok no borok dukhu kosto khe thanglai sok khaimani tui painani chamung painani aboti rok sep sapmane lama kahamung ke gari phainai aboti khainani chung tasimu chini MDC bu saka ob haisung obossoi khainai bisini bisingo tong khainani chatiok nai bai 18 মোরা পাইঠা হাতাইও ত্রিপুরু মুতাই ও ভাইমানি এমন হাতাই কুচুক
Ano laibo omono first tebo kuchu kaka haipano tini je o 18 mona o haitang go o buchu hatayo je hapung kananangka totally hapung kasuk malia boni bagai ang belai nai tonai takuk rokno sawo bo hai triburu mutai je klai jakmani hapung phekagoi tui yongkhormani bonote salsa phainai tini nai malanglia boni bagai oro je nai tongnai ebong mutayo je phainai rokno jotono nani hambai tei o mutai no success khaitun obona ani je mutai rinani rokno ke ang nai nai bwskang bisio o triburu mutai ni lama ebong je bahaigai o lama no tlangai aro kasari manai amoni ব্যবস্থা जों খাইলে চেষ্টা নানাই অব আংবো ব্যক্তিগত হেল্প খাইনা নাই নাই অবশ্যই যতনা হামবাই আমার বিসঙ্গ তিনি তো চিনি পার্টির লিডার দङ লগে এই লিডার দङ তে পার্টির বড় গোबांमा फायका বড় বড় বাক্সা যতন কাছাই নাই থাকা ओमफ्राय आं सिमिसे पुरा गासै मालिया जेतु जत्त बড় नायका कासाबই যে অবনো অবন বাগैना आं अरनि परिचालक आं बंगनो चंनाय आगामी बिसिओ जेखेम कायसा कमिटि खावै ओ लामनो बाहायखै ब लामातिखै बरक कासायमान अवश्य चेष्टा खाइले अवश्य एमडीसी एबा आनो आंगर खोनाफैका आनो बोरिं खैका सिनि एम हेल्थ सिका ब फाइनाय टेलिफोन आनो खाइमानि आ समयखाय आं हासाबनि अखरि लेनाय दंफोर बिनि मिस कल नुखा सम्भावना दङ जे सिनि एम हेल्थ निश्चय फाइनाय जेतिनि अर Please subscribe Borok Post for latest news and updates. Follow Borok Post in borokpost.com, Facebook and Twitter.